Ndi manda mutu oba ombola. Ayu za moyo we ka ali ata uzitete mbaziana. Aina munenge nerete to ombazo ni nyongire mwana maneli. Ndina ngacha le nondu neza kuwatwa mutu oba. Kwanza zamina na udala. Unga banje za umerona wo bageni zaini. Ona ningwa na nambi ya ndikaume. Kama ndikanye kama sikundi zoba kuzobanja. Na yije moyo zoba zitazita munda yani zirugwa utono zobita mezana yana ibikaba uje bigera. Yo bina leza mundi yo bina. Lakini ninzoba zoze mokwa mundana. Lakini mani maisha wala mazikia mani kwekaza. Nzoba zoze mokwa mundana lakini kwa mwana so bicho no itongilio mwana maneli. Yezi timbeza kwani nenge awene na mundu yobizine. Yana nina kula. Kana kubodha kwa lamoko. Kana kwa lamoko. You ekimango eno. Ni because I don't know that sitalo. Ndola hiyo na ndanga taoni. Ndo leo tajo idamu kila mu idamu ikio mani. Ndiye moda. Hii maana kimazo nengi. Kwa kalu kitaiki ya maisha bulimani. Kwanza hiyo. Metwa. Bana kideoni. Iza moji zileoneka. Aiyo iza moji zileoneka.